Breaking news, walɛ kɛ min ci tuɔɔk, go̱r ɣöö bi rɔ pal piny kɛ liɛŋdä, tëëkɛ ruac mi tɔt mi go̱r kɛ ɣöö ba lar yɛ kɛ jɛn channel ɛmɛnɛ, cu jɛ pɛl ɛn ɣöö bi subscribe kɛ YouTube channel ɛmɛnɛ mi ci jɛ jek, go̱r ɣöö bi subscribe thi̱n kä bi jɛ like kä bi follow, kä guuri yɛn i̱ ciaŋ ko bi information diaal bikɛ jek thi̱n, kä cu jɛ pär wec ɛn ɣöö bi jɛ share. Pɛl rɔ piny ko bi riet in tin ba lat bikɛ liŋ, tëëkɛ com mi go̱r ɣöö ba lat kɔn kiɛ tin bi tuɔɔk kiɛ tin ti nhiam ti jɔc ɣöö ba lat kɔn, wändit, bikɛ liŋ kä liŋ kɛ pal piny. Ko kɛ riet ti gɔw ti jɔc ɣöö bikɛ ŋa̱c ɛ wee wä nhiam ɣöö ti tin ni kɛ ti ca lat ni wal, ɛ guɔk ni Ŋundɛŋ ɛn ɣöö bɛ tɛt ti ŋuan ti bi tuɔɔk. Ɛn ɛ pɛl rɔ piny kɛ liɛŋdiɛn bikɛ cu liŋ. Ruacdä bi ɛ guiy gua̱a̱r bɛ guiy ni nhial. Mun a gar bök guiy kuäär kɛ yi̱k. Ruacdä bi ɛ guiy gua̱a̱r bɛ guiy ni nhial. Mun dɛ muɔc cäŋ ɛ muɔc pay. Bäkɛ näk ɛ näk dieu. Ci duur ki̱i̱r ɛ dhɔl. Ca kɔm kua̱r yiëë riɛm lo̱ny. Ci wi̱i̱ ki̱i̱r wä kɔam. Ca kɔm kua̱r yiëë riɛm lo̱ny. Ri̱ŋ thar waak ɛn ɛ yio̱l. Ri̱ŋ thar waak ba duaany wi̱c ɛ yiëë riɛm. Ciɛ rɛ jual a bakɔ li̱k di thi̱i̱. Ɛ jɛn ni juɔc ja̱a̱ni ba kɔn lɛl ŋu ba kɔn yiëë ni duaar riɛm. Bia yuk kɛɛc in diaal bɛ kula juɔc in juɔc kɛ ja̱a̱ŋ in täm.